E alor, kan ou'nn pibliye sa nouvel konsernan PM la, hein, ou'nn finn konvoke yer. E lerla, explik nou enn tipe laswit. Aster mo explik ou laverite. Wi. Dimans, mo ti al lamer, 9 er aswar, mo ser telefonn mwa, dir mwa, mo'nn pibliye enn news. Komkwa Saj malad e dan klinik. Mo gagn sok. Mo dir, mwa, mo'nn ekrir, pa mwa ki'nn ekrir sa. Mo pa ti lakaz mem. Lerla, mo'nn esey rod sa post la. Nou pa'nn gagn li. Mo pa kas latet. Landime gramatin, CCID telefonn mwa, lerla kan mo'nn al laba, zot montre mwa enn screenshot. Li eksplik mwa koumsa, mo dir, enn zafer sinp sa. Enn dimoun net inn pran mo profile pic, mo cover pic, ek bann ti detay ki ena, inn fer enn profile Facebook, inn met sa mesaz la, ala li la, li sinp. Me vi ki mo inpe popiler lor Facebook, bann la inn krwar 100% momem. Me kan inn al laba, zot check mo activity log, zot rant dan mo Facebook, zot check tou, pena nanye ki mo'nn fer. Me selman komkwa zot pe fer zot lanket, zot pran mo laptop, zot pran mo statement. Mision akonplir, par exanp, enn dimoun ena enn ti problem, nou regle ti problem, nou evite vinn enn gran problem. Alor, ou konsider ou kouma enn zournalis? Kouma dir, enn private reporter. Private reporter. Eski ou ena enn kart de pres? Non, pena kart de pres, pena nanye. Souvan to met bann nouvel, bann zafer inceste, bann zafer ki soz, bann zafer ki dan loto, dimoun pe gagn relasion, tousala. Eski li vre sa? Eski li vre? Les mwa rakont ou. Sa bann zafer la, media pa pou mete sa. Seki arive, ena bann fan, ena bann lodians, ena bann kamarad, ki zot gagn foto, zot al enn plas, zot trouv sa bann zafer la, zot rakont nou, nou zistwar, so zistwar. Savedir, nou ena enn zafer ki nou pran nou, tell us your story. Lerla bann la dir nou zot story. Aster, si ena bann zafer, kouma dir, kikenn inn pran kas, pa le retourne, sipa kikenn inn fer eskrokri, pa pe gagn solision, lerla nou liaise avek le de parti. Nou liaise avek dimoun ki ena problem la, ki pe akiz enn dimoun, nou telefonn lot dimoun la. Kouma dir, ou enn private detective la? Exact. Mo fer bann travay ki parfwa lapolis mem fer. Nou fer li pli vit. Be kisannla pey ou? Anfin, mo pa gagn lapey.